Ousa bien abiye koumsa, kot pe ale? Frekante? Frekante? Pardon? 21 an, Bondie Segner, ankor pe frekante? Mwa, 21 an la, mo'nn fini gagn mo panie demann, mwa. Mo'nn fini gagn mo mari, mo'nn fini gagn mo trwaziem piti ar Zerve la. Be normal, parski nou, sa lepok la, nou, nou ti konn respe nou lekor, nou. Non, non, non. Non, zot kone zot, zot ena lasans selman. Zot ena portab, zot ena, kouma dir, teknolozi, zot nek tik, tik, tak, tak, tchouk, tchouk, tak, tak, sa plik plok, sipa TikTok, sipa TikTok ki zot ena la. Nek ale mem, nek konekte, nek konekte. Nou sa lepok la, lepok margoz, kan nou ti bizin zwenn nou kamarad. Sa ti enn batay sa, kan nou bizin zwenn la enn semenn, enn semenn avan. Nou'nn bizin fini dir ki nou pou fer, lerla mo gagn enn, la li vini, li dir mwa koumsa, get sa Titine, to pou vini kot laboutik Atong, to atann mwa, 3h30 tanto, to atann mwa. Lerla vremem, mo vinn boner tou, an avans, mo ti rob kode fini mete, mo ti seve fini bien fer, enn ti makiyaz bien leze koumsa, pa dir kouma dir mo pe ale, mo pe al fer trenn lavi. Lerla mo atann, ziska 1 erdtan mo pou atann. E si zame apre sa 1 erdtan la li pa vini, vedir li'nn gagn mortalite dan so fami. Wi, koumsa mem sa, twa 21 an ankor pe frekante. Kan pou gagn panie demann? Kan? Ki ete panie demann? Ayo Bondie. Ah, sa bann zenes la.